Evet arkadaşlar, bu kedimin ikinci videosu çünkü elimdeymiş. Bu yüzden de kapanmış telefon. Şu an arka kameradan çekiyorum ki kediyi daha iyi görebilin ama ben sizi göremiyorum. Olsun, şimdi benim şeyimde duruyor. Çaktırmayın arkadaşlar. Burası benim odam. Evet, burada. Ve burada çık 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 yakalandın. Böyle çok oyuncu bir kedidir. Değil mi? Değil mi kız? Biraz sinirliyim. Su içiyor. Yoruldu arkadaşlar. Ben böyle bir video daha yapmaya başlarsam sizin için çekeceğim. Umarım beğenmişsinizdir. Aşağıdan istek videolarınız olursa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Görüşmek üzere.